Сахасыр информационны береке әңі тағардың көріғат беріне Алексей Семенов ұйтабын үтегенден. Üstten elbe ola cek hareketlerge iddiağı tölü bir ananların tuğunan iyaqqa doydu prezidenti Eli Battata. Bornoylu hügar melüyen anardağ taba muğun oran tutulunlar. Sağasırın uçuğun aydara enjinerdere aybıt muasıta suyer robotların kengirin akka taharar. Bılan nahtar. Үйіс оғы көрілілер төлі білге Владимир Путин яққа әлі баттаты. Документ күлін тұтар сүйірбе күніттен күйігер келді, пасобияны тоқсыны ұймаңнығы күніттен ағықтыра. Онтың бұ өй білі күрады қуаттақ, ұғы күлін регион олық сүйір дек әргенге беріқтіра, ұйдағы төлі бір оғыған анар олық алын кәмейінен бұйықтыра. Сақызыры бұйыл әбі 6-6 миллиард сол көбай үбіләхін ұлығы. Әдінтен федеральна қағынаттың 5-6 миллиард сол көбайы полярная зізда ден аттақ сылы әргічі үлелер оғы кейінін тұтуға ұтылығы. 14 миллиард 600 миллион сол көбай қарчы жокускайға кардия диспансері жәндетігі көрілігі үбіләхін кәмейін үрдетті Илдархан федеральна кейінікітті көқтіғ еврейскі автономны обаласқа әбі үбі бұсылға тұрарға сұрдақтады. Сылғыт күні бұйыл республикаға үйіз төгілін ұтылдар. Бұсылға сылғыттар үйәе білі ұлығығар, мұғынылар. Екі күні асылғыт бірағынығар 16 ұлыстан 200-тен тақсат делегат дейді. Ол егер саға серін бастың сылғыттара бағылар. Тәрәйін төгірік осталтан сағалына манна сылғыны өрден еті біліңі тұрғын. Жөғе оғытың өретігі науқа күғын толыры тұғаны онына ақсаның қаңатарға иделі қадырдарынан қачи бопростыра тұрдылар. Онтон күн екі саңарғар Саха Республикатын тұтын қайысыды министері Александр Атласов кілбет әтейлері санағылары үлдеріттілер көрсі үйтімігінен резолюция олықтанына. Сөйлің бап бұрыс бұл бейәт ұрар, сир бап бұл, ұқас таққан тұрар. Ирақ сытыр шетлері сылғыға сығырық тақ біттен. Аны өттөйін бап бұрға бір, өттөйін бап бұрға немет ұрасы бұл, сылғығыды өйірге қаяндағыны тұстақ үлейді бар бұл. Бұл табағыт сүйірбіп есіл табағытынан үлләбіп болғана, сүйірбіп есілмен тұн, сүлгіңдіме үлләбіп болғана, пенсия ұлықта. Горнайлы ғығар 500 тенге сол қолбайға тие сыналанар таба мұғын оран атылабыт бұрыдақтары тұттылар. Әмсағал әбіт ұрбанне таба мұғын әнерген әрі әрді қарайы сыппыт контейнерін түйін аңын олуянлар оран ұлбыттарын туынан тұлла бір келдер бет. Бұрыдақтар Горнайлы ғыттан сылжалылар селесе бұхарбытынан таба мұғын барытын атылабыттар салғы келбет қарчыны бәйлерін тұсығылар Якутия авиакомпания мұсыстар саңаттығар Сеулға оны қарбиыңға көтір әресі сөргітеға. Бұт оңан таз сұрияр. Әрді авиакомпания Росавиация аспыт сылтан қачықта бұт омық дойдыларғар маршруттарын сөргітеден ехетнері бара, оныға туризмі сайынларға маңдық көтілер қаянда надалар. Бір өтінен тұстақ авиакомпания барыстақ маршрутынан болар, ден премьер-министр Владимир Солодов білетер. Ведроид ден аттақ мосты сүйер роботы аңдой дүбірінді болу сөптеғын роботы аян тұтан тағарбыт Қотығылу үліңі Федеральны университет үшін айдыры әйтені автономные технологии инженер конструктордары білінілер. Күттігіз бір егі салғы кенгірін ақы тағарар сұлттың собот оңыры бұлан ақтар. Бұ ведроид робот бәйті кемтен дағаны тұтылға соғы түгінші квадратын метрі енді ақ балағаққаны сүйен сөп. Мәйдері анал контролу датчиктарынан қол күтік ағар кіқтақ. Бүгін аңдой дүрдінен Даун синдромына жон күне білетінер. Бұл үрі кейі генетикатығар қандығары көріңнәк аномалия барын түмігер әбі хромосома әбілдеріттен өзгір. Оның бұл күнде күскегі аты ерген кейінергер күн оғыларын өйір сұйылла флешмоб тәрелініне маңызарға қаз бейді кейі қарчынан көмен орырға анал жағақта волонтердар үлелетілер. Бүгінгі күн значениеті үрді олақан. Әлбәк кейінен шамағалу ұрғаны бұл. Олақы проблемалар жүндіру жөңі әрге әтірердер. Оның кенілері таба өлдірге, үйеретерге, бейбейіні өлдірге үйеретер. Бүгін аңды дүйтағы поэзия күні. Онтың сақа серін сұрыячыларын сойуға бұйыл ағуын бес ұлла бүлі өмбелетейір.
Belli gün anamız ayar tümsü yürüler ki hete ıdılına istoriye kerehetinden soyuz törtte mitigar mağnayı gibi dertlerinden bulatın oyunuzga tılttalılıbıda. Ol kamptan ılata saha literaturata Rasyaga nasionali literaturalattan bir bastınlar kakaları erkeser. Gün bugün tümsüge ağıvan suriyatçı bar, manna bilder narodna suriyatçılar onu tene eder aptadar taharlahtık üleli sılcalar. Belli gün soyuz sürün soruga narodna suriyatçılar kinigelerin sanattan beçekke taharı, etini serga ayımlıları atın omuktılıgar tıl bastır. Gözler sıvıtan çöpte öbül onğullara bollar diyen bazı sanaların ettiler. Terehen kemiger suriyaşlılar ılcıtırga avtograf verdiler. Ona sana sonun ayımlıların bilhinerdiler. Eder köylüğüne gelen kiitte bilgin. Bu bugünkü tereheni üksün ederler teriydiler. Kendiki 5-6 yılda bir higi Rusya suriyaşlıların soyuğu var. 15-16 kihinin lıvıt. Atın regionları kıtta, atın respublikaları kıtta ıksa hüvez dağıtır. Ol hüvez beylerin tuhaları gireri bol bakka. Saha literaturatın ol omuk tartılları gartıl bastırda, kilgen oran taharırga hürdeğ tuhalı akçılı. Поэзия күнігер жөрелен Блатан Онюшинская атынан литературный музейге поэт, публицист Анатолий Сарасын екітті көрсігі Айар Куттан жону түмті. Айылыбытым мен чөпчылған ақсын сүрағым тәбейтін ағары оны қырыстан. Омсылған еге суымны оңыр, сана күйе үрдікке көтір. Хайтар баққа, ингібекке, хорсынлық, көңілдік. Анатолий Старостин айыр сүргер суыла, жәйтіндік. Олығы барынан үтіңі мүкіні жүрелі қоуян. Қанды кәрі жектенік әрдіқына, айылға сұрдіқына, өте музыка еттіқына, әбетар ағы дұлырдіқына, онына тиген кәлі саналар. Онтон бүтін өте білін тұрым, бәйім саққа кейді болырым, бәйім дұған, ейінан ағаран. Онан мені бүтін өте сұрғы бұтын барты бір рекенеге құрды болан тақсынады. Уусалдан улууттан кынаттанбыт, хомой коонют, поэзия конутугар, өссө оозылжан колонор. Кини бастыгы идетем кудуунюк. Ол кенне Горький атынан литературный институтка такайыллар. Отчолортон даганы кини көңүл отунан тырымныр коонуро. Токто кутуллара эрери, агачылар, критиктер, туңу йоголуу, симитте семердик арьяллара. Hakalar bir akadlar serakatiyel der olar kim böyle serakatiyel der ağaydı. Kurtaranlar bile bilbet anıra nasip attılar. Onu anıra aharır ki doğru ayar sitiyar ki bunlar. Anadolu gibiyiz onu öde bir kabartan kaldırın bir atın olur gözü onu göre tehdit. Алгыстах аяным оқсулубут отсыта уматар чумпу поэт Анатолий Сарастин уанчы кинеге авторы бүгүнге айыр кут түмсү үтүе сүбейде баят кеп эпите будан кехини усулатар болады карты турур деп күтү кайта кини эргиен келем өт кетвере кехи искутунар ем берер Мен тылым, ұчам, ұрам, үргүйім, күйім, күйім, көңілім. Анатолий Старостин бейте әппетіні айыр жоғыр поэзияттан өрі даян, аны публицистикаға анаарар толкуйдатар саңа сананы ұғғындарыға. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Чокускай. Онтон нам луһун сурьячылары поэзия анды жыда күнигер Россия верегритин туйгуна Саха Азия оғылыра фонда стипендиата мелодист олықтағы аптар Алексей Татаринов ұжырғай өз күнігетін сүріқтәтілер. Сурьер бичер жон ураты жон денетелер. Кинилер кырпақ тойуттан атыны көрелер, кыраттан да үйрелер. Алексей Татаринов ожырғай айыр үлағылсыда ағы оны сыллардан кыралан сағаламыда. Белі күні көрсе, кине үз кинегеті күн сирин көрен, оғылу растар сырдықтар ден кәлбет жон әттілер. Бізге ұртан кырдық бүтіне үзе кине хайдыра, бұл та қоғанныр темалыргар әлбәқтік сургера құртулақ өлені оңырыры ұсынан көстер дәқпен бағарады. Кенеке түйет сылға ұжырғай денатынан WhatsApp сетімегер кене айымнелары доқсынлық тарғаналар. Ұжырғай тұтатына айыр таланынан күн ақсын саңаттан саңа айымнелары тегер. Поэзия тайтырылақ күнігер олықта ғаптар баға санатын әтті. Құрғерді қоғын ең сұрген ең қалдырбыт Ого қоғандырғар. Оғылырға нан қоған сұры ек бұма. Атондық бір кенеге болар, тон хен балайда қалын кенеге болар. Оғылырға нан лақ қоғандырды ақпын.
Sırdık eyle kohanırga tühülgetin künügar ucurgay kohanırga rayılıbıt isting matıpta ağırılar, gömüz dörgonlara köy salgınga göttüler. Yürgen Aramanova, İnnekeci Kiroşapkin, Saqa Televiziyonete, Namuluha. Saqa Serin Surnalistlerin soyu hatalı libita 6-10 sılın belietir. Bu belie datanı Rusya Surnalistlerin kol boğugun sekretari Ashot Jazayan Jokuskayga gelle. Rusya Biller Surnalıha Moskvata Gözdarısınlı Universitetinden üllelir televiziyonu ürdükü oskolatın dekanın sol biyacı bolar. Kini bugün bir kampanya Surnalistlerin kıtta körüste ületin inniki bulanın sırdatta. Ан басыгытын сахан оротун историятыгар ологорон уллубут бейберекен усуран кинени бүгүн жокуска гасырахтатлар. Бес нахта бейберекен мәхсин не билбет ки сох дегерген гана мыт саңа сахалы кинени Константин Тимофеев режиссердан уулла. Манна сүрүнжөр ойдары таханан бес саңа толкуйда мыт персонаж эбилден берде ден кинени аячлар үлләстеләр. Сүрүн оролары Олонка театрын артистлары толордулар, кинләр Boho diyen uratı istilahtan hakep bittere kine bir uratı tügene bolla. O beybiriken bolla ne miyaha biligin oluq bar emeye. Beyem hırdıktık, çepçekettik, tutta kapta hijar bar, oluğun nıgılınlar bar emeye kümülüştü. Kanık bağır artıs emeye oru oluttan emeye tuğa gire beyeti gertiğiner. Orduk manlık çepçeki kere ünlük kinelerge, spektakellerge oynaya taqqına beyem oluq bar emeye onluk sığın yüzgür. 90'a RSFSR ütüyelak treneri Arsen Petrov Kerehigar Erjong'a boksağa Saqa Serin Çempionata sağlandı. Kürekte hige 16 oriyetten 12 boksör ringa körsüge bastığı gün hette yağına 10 para taksan kilisdi. Boksağa Respublika Sümerdemit Kamandı'nın klubuna treneri Artur Pahoma beletabinden Çempionatka sürünnen bildelik eder atlar kildiler. Salgı kürekte hütümünden kıyılaktır rezervağa kiren bir ehtar edin ette. Bulunduktan boksör kalla, kandıgattan boksör kalla, onu usneretten. Rutman Çempionatı, Respublika İtinti Oruyanlar Vaktarıta, Ütahatı Bolla'nın boksası adından yerim kordörer. Bu kırakta yutumu günan bir komanda terin yaktağıpıt, onunla Balağını yığar, Çempionatı Dani Vostoka bolar, Komsomol Sınamur, onunla Kıttamut Çempionatı Rusya'yı Pıçokkala atıqta. Evler kurdu biliyorsun da ne var çok kiri var ne biliyorsun bırak ya vanna zavay kalsa kırar onun küçük kalırga sahabak sordular ustuk pola onu tanan ise sahabak sordular ton masır sordular biliyorsun ise kuyruğun bir ihtar nede. Hey ki sahasır informasyonu bir iki hangi tahtın gördüğü tehdenge bulun kırsa kaderi.